Sớm chun rừng vị bà đệ xa rầy Sự tăng mô à vi giá công phung tạp tùm lúc nông mô hà bà sán Thuê viên bật chịch tiếng ớ Tí hiến dìm cực cân lãnh Thmin là nà mối ai chôn mực nông bẹt đồng nạ bàn lại Bên nút Mnú mânẹ dọc đáy mọc ông rún bẹt mô hà sán đá trung ạp nhẹ សលតង់បាក់ភ្នែកក្រឡេកមើលឆ្វេងស្ដាំអត់ឃើញមនុស្សម្នាក់សោះព្រះអង្គក៏គិតពិចារណាថាអ្នកណាអាចចូលមកក្នុងបន្ទប់អង្រួនខ្ញុំឲ្យភ្ញាក់ដូច្នេះមួយសន្ទុះក្រោយមកពេលត្រង់ទៀងរួនវាំងណនទៅម្ខាងដើម្បីឲ្យភ្លឺក្នុងបន្ទប់មូអាវិយ៉ាភ្ញាក់ព្រឿនដែលឃើញមនុស្សសម្បុលខ្មៅម្នាក់ចូលថ្មឹងនៅទីនោះ សំលឹងមកព្រះអង្គភ្នែកបាក់ក្រឡត់អត់ប្រព្រឹកសុលតង់ក៏សួរថាអញជាអ្នកណាអញឈ្មោះអ្វីអ្នកស្រុកហៅខ្ញុំថាឆៃតនហេតុអ្វីបានជាអញមកដាស់ខ្ញុំឲ្យភ្ញាក់ពីព្រោះដល់ម៉ោងថ្វាយបង្គំព្រះហើយអញត្រូវទៅព្រះវិហារ អញមិនត្រូវភ្លេចទេថានាប៊ីម៉ូហាម៉ាត់បានប្រាប់សាវកលោកទាំងអស់ថាឲ្យថ្វាយបង្គំព្រះឲ្យទៀងទាត់តាមពេលកម្រិតនេះជាការចម្លែកណាស់ដែលអញចេះយកហេតុផលនេះមកនិយាយពីព្រោះតាមធម្មតាអញមិនដែលធ្វើអ្វីល្អឲ្យមនុស្សទេអញមានចរិតដូចជាចោរម្នាក់ ដែលមកប្រាប់ម្ចាស់ផ្ទះថាចូលអ្នកកំភៃខ្ញុំថែរក្សាទ្រព្យសម្បត្តិអ្នកនៅពេលអ្នកមិននៅឆៃតនតបថាអោមូអាវិយ៉ាអញមិនចាំទេឬថាមុននឹងខ្ញុំខ្លាយទៅជាឆៃតនខ្ញុំធ្លាប់នៅឋានសួគ៌ថ្វាយបង្គំព្រះជាម្ចាស់ជាមួយវងទេវតា នេះជាលក្ខណៈធម្មជាតិរបស់ខ្ញុំគ្មាននរណាអាចបំភ្លេចអតីតកាលខ្លួនបានឡើយចំពោះរឿងពីអតីតកាលអញនិយាយត្រូវហើយតែឥឡូវនេះអញបានបង្កឧបសគ្គជាច្រើនរាប់មិនអស់មករារាំងផ្លូវមនុស្សលោកគ្រប់គ្នាទោះបីជាអ្នកចេះដឹងក៏ដូចជាអ្នកល្ងង់ខ្លៅ អញមិនចង់ឲ្យគេដើរទៅរកព្រះបានឡើយអញជាភ្លើងនរណាទៅជិតអញសុទ្ធតែរលាកគ្រប់គ្នារីឯកតេបណ្ឌិតរបស់អញមិនមែនជាកតេបណ្ឌិតពិតប្រាកដទេតាមពិតវាគ្រាន់តែដូចសំលេងដែលព្រានព្រៃធ្វើត្រាប់តាមសំលេងសិនមិនមែនជាសំលេងសិនពិតប្រាកដឡើយ អញមិនត្រូវចិញ្ចឹមទុកនៅការសង្ស័យមកលើខ្ញុំដូច្នេះទេខ្ញុំមិនអាចធ្វើអ្វីដែលល្អឲ្យទៅជាអាក្រក់បានឡើយខ្ញុំគ្រាន់តែជាកញ្ចក់មួយសម្រាប់បញ្ចាំងឲ្យឃើញថាអ្វីដែលអាក្រក់និងអ្វីដែលល្អប៉ុណ្ណោះខ្ញុំជាអ្នកថែសួនមានភារកម្មមេកឈើស្លាប់ចោលដើមឈើតវ៉ាថា ហេតុអ្វីបានជាអញបំផ្លាញខ្ញុំអ្នកថែសួនឆ្លើយថាខ្ញុំមិនមែនបំផ្លាញអញមកពីអញមានរូបរាងនិងមេកធាងក្រងេងក្រងងមិនត្រង់ស្អាតទេតាមពិតខ្ញុំកាន់អញចោលមកពីអញស្ងួតគ្មានជួរនៅពីក្នុងគ្របរបស់អញជាគ្របអក្រក់អញគ្មានអ្វីល្អបន្តិចសោះនៅក្នុងខ្លួន យ៉ាងណាមិញដោយដើមឈើដែរមនុស្សដែលខ្ញុំបំផ្លាញស្ទើរតែជាមនុស្សមិនល្អជប់និយាយទៀតទៅបិសាចចង្រៃខ្ញុំមិនមែនជាមនុស្សល្ងង់ខ្លៅដែលជឿតាមពាក្យពន្យល់របស់អញដល់ងាយទេបន្ទាប់មកសុលតង់មូអាវិយ៉ាក៏សូត្រធម៌សំប្រះឲ្យជួយហើយនិយាយបន្តទៀតថាអោ ព្រះជាម្ចាស់ដ៏ឧត្តមឧត្តមសូមព្រះអង្គប្រោះប្រណៃទូលបង្គំផងឆៃតនវាពូកែនិយាយណាស់វាមានហេតុផលគ្រប់គ្រាន់ទាំងអស់
đam bay tẹt tình mà nuốt ai đà tam vía ri ác xâm đầy rồi bảo vía phơ ai tuôn bằng cúm vơ vơ nung chật chật lăng sớm bạch ống chui tuôn bằng cúm cùm ai thẹt chộp nung lại bị coi vía ở sao sai tón nị dây thả sơn tăng mộ à vía anh sang say bạch đá thạc xiêm mộc đá anh mình xăm hạt xăm phol mình nâng anh mặc chê tế điều nhóm. Anh cố tè mờ khuôn anh xin tật thả. Ta anh khó giang nạc lá. Anh thlốp tè phụt của họ. Tụ bây chỉ anh nị dây dàng ná. Có khuyên nợ ta xong xài chỉ nịch thả. Anh phục chùm. Ta anh thơ đôi mà đếch nâng đăng thả. Ở vây chỉ bị bất hai ở vây chỉ bị của họ. Chúng phụ nẹ đàn miên chùm nửa lờ bế. Biện bất thơ ở chất ngọc. Ai biện của họ thơ chất ở vờ vờ. Bình đàn lý chìm mùi nâng tức mình ách đột trái tê. Anh chìa sạch ra rộp bỏ nẹ đàn sơ vàng rộp bế. Cho anh nị dây ở tròn mọc. Hà rơ vây bàn chì anh mọc đắc chùm ở phía nhạc thơ vàng bằng cung bế. Shaitan ban yok hat phol phseng phseng tiet chi chran mok punyul preah mohaksan ti bomphot doy dung tha min aich pho trong ban te nuh vie ko pol tha ao mo aviya aing rung na ei lek khyum prab aing tam trong te choh har vai ban chi khyum da aing oy tvai bongkom preah oy ton pel velia khiêm đừng thả anh miền chùm nứa đọc lăng lá chùm phù bệ chìa bạch chá nâng Nabi Muhammad đàl chìa chìa gà rây rộ bọc bệ ông. Bà anh thay bằng công bệ mân toàn bệ về lía. Anh mốc chìa nâng miên vị bệ đệ xà rây đọc thùm thêng. Tập nếch anh đàl nâng hồ hía. Tâm phát cái tâm phát chất đọc xà vị bệ đệ xà rây ní. Nâng thơ ai chùm nứa rộ bọc anh. Rất tài miên đâm lây nạ từ tiên. Các thvai bằng cung bế rộ bỏ ánh. Nâng rất tài miên lẹ khả nạ cho bà lùa lửa môn. Đại ánh sở lành bế chìm chá đất mơ ở vị đường chân. Khiêm mình chọn ai ánh. Tài chết bế cánh tài khăn đồ chân này tì. Đồ chân này hỏi. Tập khiêm mộc đá ánh. Ai phí nhé ai cực tôn bề về lìa. Đảm bây ai ánh bà bật đội mình đủ phí chân. Đại từ thvai bằng cung bế. Đó xa kê trâu tật phơ bùn nọ. Mà nụ tăng nụ nâng mình miên vị bà đệ giá rây đợi anh lại. Hạc chấm có mình bị bạn nâng bùn dô kế ai móc tam chấm đài. Nị dì rụi hỏi Sài tôn có trình bắt bì bà đi chơi vẹn mùi rộng bịch. Nẹ đàn miên chùm nứa lơ ổ lọ. Trâu thơ xa kà rạ thoại bằng cùng bà ống. Tam bê về lìa cầm rật. Bà chìa mà chắc áp hay tố chôn ná đã bập rật ạc rõ đầy lòng ngôn khá lâu. Bà xin chỉ kê miền vị bà đệ xa rấy. Hai vị lòng bọc xùm tố bà ân vĩnh đòi chạp rõ hát chì tì bông phót. Ôn lọc ánu cửa chôn tăng nì. Bà ân đừng ở vầy vầy tăng ó nâng phô bình đòi kết tế bẩn định. Chùm phú mà nụ đà miền vị bà đệ xa rấy. Hai miền chùm nư lập bà nâng bập rật ông bơ lọ. Mình nụ nụ bà hai chìa nâng thích nực nâng chùm nòm phụ nét đàn miên chụp chày. Trong bàn đầy lộ, đàn miên ca áp hi vọt bất bất, miên tay công rôn áp hi vọt đầy lộ khát công phục chân năng tại mỗi cột. Áp hi vọt đầm bầy lốt nè. Xâm rạp bó đàn miên lầm ất, xông tẹo tông một cánh lệ tu rụ sạp xôn đọc 537-780-087-34-86-50. Bản đồ lập ca xa phở rần, chìa hẹ bông bòn, lọ tàng sọc ập hiếp nâng xâm rõ. Nóm chốt bắt đánh mục đại cầm hồn GIGO GLOBAL KHO LTD, tùm nét tùm nông chiếu đông nâng lũ riêng. Tám rời dạ tu rơ xam lệch, xôn cây sập bì, pram rồi muối, xôn hà sập, xôn cây sập bay, hà sập, đọc cốt, hà sập. Cà phê Ali Brown, 5-in-1, rùm xóm đòi tống cát à lý, nâng dân sinh, bầm bạch hiếp ngươi hot, ô công lăng, bằng càng hiếp sụt xoàng, phá lất tập hòa cùng hiếp stong đá rồi bỏ ma lê gì. Trong bàn masjid, xô rào, cà rìa lấy, nâng kế hạ thàn sọ sát, nức hình đòl, à khí ạt. Nè ai kê tế ra chân à, nâng đề quả bài bí islam, xôn tùm nè tùm nông tam rời dạ tu rơ xam lệch, xôn cao sập, pram rồi hốc sập mùi, pram rồi hốc sập mùi, xôn bạch sập mùi, pram rồi hốc sập mùi, pram rồi hốc sập mùi.